good. Yeah, Mark. Hello, so for today's video, okay, nagkuha mig instruments. Narang instruments. Wala siya kaingkuran. Laban lang ka diha. Hello, so for today's video, daghan na sa bibit-bit. Yes. Wala mi kasabot. And magpaktas na pud mi. Tabang! So for today's video, daghan na pud mi bit-bit. Ikapoy na mi do. Unsa man ni oy? Asa man ta? Mag-McDo, ihapit ni. Mo proceed na dayon mi sa studio para sa kantahan. Sige lang. Laban lang tantanan. Peace out. So karon, We're in the middle nag-hype of na po nowhere. Na-stress na Nami po. sa basakan. Yate, oh. Diba? Para lang mangita silang studio nagikuan. Kapang-kapoy ba? Wa niliko. Shout out sa taxi na wala nila. Shout out sa sikat na nilabay na wagi tawag ni Kuya Mark. Ngayon na pa, kuya. Kaya pa today. Hello, so for today's video, syempre, nagbakta sa gihapon mi. Nagabian na mi, as you can see. Tapos balik na po mig 6 AM. Unsa ramang gyud ng matulog, uy? Way matulog. Walay matulog. Huwag walay magsakay. So mura to, update ra. Peace out. Hello, good morning. So it's almost 7 AM. Sa'yo kayo may mag-shoot for today's video kay June na sa tanan. Yes. Nara mong props. So very ready kay murag nagtaligsik food gyud. Yes, ay kaya pa today. Guys, look at me. So gusto lang na mo i-announce na it's a wrap sa mga shooting unon. Oh, then tanawa gani ko. Can you do that? And mga editor na lang og requirements. Tapos mag-apas na din mi sa mga akads. Tawa, mubukad siya. Abnormal, oy. Okay, that's all. And this is the end of our shooting vlogs. It's a wrap. It's a wrap. Peace out.